Чурапчылуғын бир кытғы сытарны хелеге қаяқсыт, мүндір үйдөғ үте үлігі жоннан сіргетінен білдер. Бүкін еділі қаяқсыттар үләне өре тұтан, нехелек сайдар солын анығы олық тетімінен телен, бир сымоғы болан үлілен қамсан үйінен сайдан келілер. Икки сыллағыты өркемге ұрын ұстыбыт саналары толан, саңа тас ұсколалары үләғі кейдейте үгіз оғы үліскен өрүйтінен, нехелек бир улахан сетейтінен болбуда. Бұқұрдық сударыстыва көрер арас программаларғар конкурстарға кіттан біреметігер сөптеқтік жағаны сетейхи түрді болар. Аңырдас олықтоқ көгіләхіне өйір программаға сетейхіләқтік кіттан бұ кәлінге 5 сыл ұстата 10-тан тақсы мәлуен үбі нехелек сайдыдығар тұхамыттар. Манна 5 сыр лампалаға тіпті ұласа бұтығар. Онтан әйілге ұлттанла пөпімене дегі кіттамыт, олымна көйеммыт. Маннан деревенте 300 лампаны саттар бұппыт, ұлысы барты лампаланан тұрар. Онтан сүйетін дек үләхімнан сұттан баран іспіте. Оны қаған бағыран қандың бағыран деревіне ұғат, ұғаны сол ден болар. Бейнаттан бұл ванна ровна газ бұк келен білеген үгісі ғылар. Газтанан, ғағынан тұттыл ұрылар бары. Бары келеті сүйіз бұрген неге үддәйіна бұранылар. Нехелейіне адағыны сыңнялан, ғаннаттан ерден өттеді қынянан ұрқуылды мас-маста баққа. Ғаннаттан білеген бұлғыстройстываны сүйе келдерін әрелілер. Оның де бұл газ келбіт олған туғалақ болды. Оны сол бұт кені болғаны білеген де бұл 2-3 ұллағыта маңы проекті оңыр бұттыра. Оның та бәйбеті мен сатығы қамаға жан проекті оңыр бұт. Ол проект бұт үлі әкерен бұл ғылғаттан сағалан бұта сүйбет өз сүйбет 5 ұлға ең балағының 30 күнігер бүті өқтәк. Еті дерігінттен бұл тұққадылы қаяқсық қадылы. 12 күні метр сол, еті барды ғырави бұл ұқтақ. Ол ғырави болағаны дебіліген беге абрана бұт, сол бұт ұлау жүйе болар. Онтан да әрші маңынтан бүті дәк қабыр ұқтан мен пырайығы ұғылдан. Оны бүті дәкітті мен аңағытты қол бұғым бұт беге абала қалыма ұғыла дейін ұлған республиканскай сол бола бұт. Оның дебіліген даңы индикветігер үлі әқымна сәлбіғақ, оның тақаған бағаран суал бар болан ұлық бар болар. Чурапчы Күрайы Сергей Ротугар үгіс нехелекке боларын күрдік бір сытығы қалғанан ұба пұруға болар. Маны ұлықтақ салыта болғымтығы олан кескілі әуленігіп бұд. Оны ұба пұруғын бұғарға менінна үддәқ беқа. Құлығыра Құран болары бұл бейгеттен сағаланар, бейгеттен. Оны Құран сыларға бейгі ұнан нәр еден әбет, тоғы дейхін мана 2 көлі әкбет, тоғыра күйінің ұрағалақ дейін. Онты өті олан қалылағына сүйі ұлыр өті оқ болар. Ол оны де бұл тұрғасын тұрамын, өтшіларға бейге депутат бұт Михаил Гүләйіп күске көмінігін. Мен түйінге келімі тұрғасын бұт еккен. Манна үбіләхін ұлбып бұт 100 миллион күддік. Инен әкетік көлті маңы қалы тұрба 2-ан арчы 100 километрді ақ тұрба тандылын сатар. Ол тұрбанын бұл 2 көлбіде кендерін толырған. Бұл бұл Құранлары үдді әшуді тұраты бұт. Оныттан тіндік ендікетін болағаны бұл нехелек біте егер бұл кәнікі 100 сыл болы бараларғар ұғы бұда бұрға тадылы бұта. Әнеңінен білген үйінәй үйінерерге қандық бағаран ұғылып түйе бағаран үйінәйіне үйінерерге ақтанна. Чақчыда тұя жыны ұғыру толырдың ұғын күхінгі қаханан, бітеміне қаханан жекергеттерін қатшаларғар ұғы сетиметрділі бұта ұлыған төхүй бол бұд. Маны тәне ұлық тоқтыр социальный контракты қыттан әме әбі доход келлерін әлілер. Евдокия Кузьмина 370 тұхынчы ғылковай сумалақ өйі білі тұханан түргенік сетер салақай сқаны тұтуған курусы қусылан етті біт. Ол контракты аңығымын қатшылан барымын әбі курусылым. Білген хүббеттен таққа курусалақпын. Бары ғымыттылдар. Оны ұан бұроллер курусаламын бұл латынлара нәребін. Чөдім бес қонығынан сетияқты әқтер. Оны көс, оны ұлақан көсті ақпын. Оны көс оғылыры. Оны тағынан бес енді ұтқалдым. Отты нехелек бір әдерітчата Николай Григорьев, әмет социальный контракты кейірсен нехеленіне ұрас ігір ұнан қатшы егілсі бұд. Құлырын ноябр декеті күттігдім. Оты күйірі олай. Күйірі күттімін. Чистай вода арнарын әдеттен тұқ күйді жүрдім. Олың нене әмет социальный контракты кейірін күттігім бабыдым да анынны ұтшылғы өтігі ұмата кірге еді. Оның де бұл, бұлырын үдәді әй. Сумада дәуінікенне разы керен күтті ұтып, онына
чистой вода огрора бурдуменет нам будем. Бокурдук сударствоватан көрүлөр социальный көмөлөр тыгы сирин жону сергете олого жаха тупсутугар туруктах болутугар улахан көмө болаллар. Нехилекке опсая хеттеги сүйбе бир ынак сүйү 610 сылгы бар ден агыллар. Маны теңе 200-тен такса же көтөрүн хүрбетче сибиннени иттен тыгы жону сибехей этинен сымгытынан үрүң ахынан катчылалар. Сайын үтөтүн оголу нурулуун сайылыкка таксан билеллер. Хайрлы шөй да? Туугун агадай? Төлөбүт нерелердин көрөбүтэйин. Маамын диет. Билгим болгонуттан барда алтетте баганы кайсыга бар. Антон үһө сылгынан жарыктанар түйөдө ынак сөйүнөн. Онна боёл бу ыйттан ханга ип самозанятанын курсунан түргөн скороспелканан жарыктанар бир баганы тейпи бар болла. Он требует ближнего танца к устранению генерин, хотя транта жертвенера. Бо балтма ден хайлка калентрова, бо манна кашинкинер, таксанер хайлуллар, осе сюрбет осуенер нагы, тахар бетран хурбас нирей дахтер, кунера утрек кентнер биенигин болар. Осен хелек питер болана сллага болам ут болане кюсуна гастонна антон атан бо идернан тубдакан пака болам атан толоран ябе сюсас брехенга тюрюхпе болана аухон тос брехен слгабат тюрюга аухон брехен пака аллывет онна оптуар болана тунча хетте хюсетон алта тонна от болана ахпут антан бе барулан корибитнен онна болрыңга табак куроппут ийм барынан мобильный бригада барарынан тоогон кем бирген оттукпуткен саналахпут нехилек далбар хотуттары түмсен бары ыдыллар үлахамнаска көктөктү кытталар айттикден түмсүдөрүнөн 2-нче хүйбөй султан анал жайыга сылжар боюттарга көмөлөр сыллах маскировочный сеткалары баяллар карыскаллары оңрон ыдаллар үс аяннара түгөр добровольцы ден республикадагы хамсаагынга кыттыган үлахамнас тетимнеахтик барар бу үс ийгер биги опсая агонча улахан маскировочный сеткалары Ördübüt onu tahnan bulana üç yüz şeke karskalları umuramut bayisterga ıtan turabutun notun bu Respublikanska hamzahın tüvenden tuhanan notun üç maktanıyım ete min birge bu ham Маскировочная сетка өрөр кыргыттар бар. Нурот мастры Мария Николаевна Лукина сагалабыт күбее истененер түмсүлөрү өбүгөлөрүн истерин устарын мастрыстыбатын салгыр үйөтүтер сыллах эмек экке сыллар усталарга үтүмөн үлөнү оңорбуттар. Быйылды бир улахын үлөлөрү аз теллех. Баба мантыбы батан эдеке халар бии колбурумду колбурумд. Нехилек ого ийтидигер үгүс сылларга үтөө собастаах түгүлелебит далбар хотуттара эдер ийтетчилер ого сайыңы сынылаңын териге ылсан олохтоо жаалта өйө бүлүнөн сайыңы ого сайдар булхаккатын териен 2 сылын үлелетеллер манна быйыл барыта 4-нче ого сылдар беги наставниктер бары арас эделен жоммут үлебит тасаттүнөн бэбит ким токко жогурдагынан жарыктыбыт оголор бутун колобор кеннер Урхуй гаджарктан яхтара, огурулахынга, огурдахынга гаджарктан яхтара. Түрәбит нәхелектерин историетин билси яхтара. Онна арас бу бәбит нәхелек бетегер бар памятниктер гитте билси яхтара. Онна беге нәхелектен үләхет болан республика үләли хамсы хиджа жоннор бутун нәхелек кен тутта жоннорын гитте. Билгендер яхбит ону таһанан каяксып бит бете гимнах оглор бутур ол гими эми билгендерен ырылары үрет яхтыра фольклорга эми үлелебит манна наставникта дахбит олар эми белерин жоңдарыгар оглор үрет яхтыра жарыкты яхтыра Нехилек ытыколохтоого Мария Андреевна Герасимова историяны хасыхан үйрэтэн, үгүс материалы хомуян муньян хаяхцыт нехилегин каздатуумнах кенегетин бичайтэтэн тахарбыт. Икке тэгэнча гон икке лаха тахарбыппыт бұп нехилек бастыгы историядын кэпсир, онна былыргыта, колгос вескайна, гражданская сэри, агадой дүхрите кыттыбыттар, көхөрүүгэ барбыттар тостарынан кирбите. Онда бастагы туанга чыпчал көрдүрү нэрекене олебетер манда бу
Агадойду серитер колбура биги биондис кебиделен турар. Оттон көрүттөн баланы серитен түдүн искетин дагыдан келен турар. Отто 206 ке көрүгө баран турар үс колгос жана олонтон сүйсү бе хетте келен турар. Киспом кенеге те бу эми төсүстө такыл тренисе. Төсүс отурчу төсүс отту тагыс илистек. Кенеге огодду. Анан бу 200 эми 200 терилтелер кийбиттере. Оскола, үрөк, десаттар, почта кана халлыбыта магаһыннар кан лебиттере. Чагосунан нерекке бар терилтелер. Культура, спорт. Антан бу 200 эми дек аймак кантамайын дегенде төрүччүлөрүн ванна Каяқсыт серігер олар бұд атын ол ұсқа көспіт, қора, қолықсы бұд бейдөйділақтар бұд ақтығылыра. Бұл үз 400 тонларға кейрен тұрылылар. 400 тон, екетігінші үйбі ұлдақ қатықсы бұд 400 тон. Маңна дағдан әттәққан әлекке үйететеге ұлыған кең далағына ғылегітілдар. Ол күрдік албан ат скевері оңығылан, кейін болуса күтір бұта, кентері үтчет нәлек историятын албан аттағы жонын сергетін біле көрі ұлатыргар тоғыстоқ. Албан ат болуса тәген ұқтырды бұт, мантығы бұйыл бүті өқтәқ бұйым барыта. Ол бүттіңіне бейгі маңны үлілі әві Оннотон бегиманна кысынылан сире болуктак бу болосат. Онун баланы албана болсатын бардым битерем метен жомту серге битен. Оноти булсалар битер быйыл мете тох баннадары озатикке баннары отурду бут. Олар оңорон бут манна алаяшны лев жондор бут бардын ян турура бут. Эйвге хылга болланы кыйы агон сылгар. Бегимия ветераннар бутын бардыгар те баннады гавуртыктак бут. Онте баннар болан действующий баннар болар, олаты сылай олар етір оқтақ. Аңаттан саңа онны тетуғынан датыларынан көрін. Онын бей деревіне бітен мезіндегде кергетен. Олыққа өпті өркен оңындық бұдан онын тұмбы көрір көзді бұл ақтыры тойдыру барытын. Біреметті біреметтер оларытан егіртаққа. Джон Сергедан астырынята онын негелекті кергетінде бар болар. Бұ күрдік чырапчыл ұғын бір үтік негелеген ұлық тоқтыры. Қайықсыптар қайыда ұғыстық кемнерге сатабылақтық салайынан, кескілі әқтік жағынан сайдыға сырдыққа жылғалар.